Díadh chairde agus fáilteráis go Gaeilge mo chrí agus man tátaíonn seo, díadit agus fáilte. Tá mé I Átha Cliath faoi láthair mar ag an siúh, tá an raon ag scoilteú na gcloch. Cotíthe ó bhfuil mé I Átha Cliath aniu, so bé mé ag bualadh le cara do a chuid Gaeilge le Grace ar Instagram. Tá ag súil go mór leis mar bhfuil muid le chéile ar Zoom agus ar líne ach níor bhfuil muid le chéile san iarthail. Agus bé muid ag dul go dtí an Epic Museum ar Smilán Epic. Agus tá muid ag súil go mór leis. Tuairtí mé sibh lom agus Baile ar dóigean ar Island. Tá sé actually che aniu, go dé tairisiú. Che, greimhar. An bhfuil mé éan támuid ar chráid snásta I Átha Cliath, Dawson Street. Hi chairde tá mé an seo inis le Gaeilge le Grace dunis mé díobh fuhaí. Bhí café agan, café Nero. Went tú soltas do café? Buenas, bhí sé go hálinn. Bhí sé an jazz. Fir mé white maca agus bhí sé an jazz. Támuid chun dul isteach go dtí an Epic Museum ag súil go mór leis agus tá sé go hálinn inis tá sé fíor raonmór an bhfuil tú ag súil go mór leis an museum? Ja, ní féidir le fannacht leis go mór leis. Ja, mar is muintear stara I Grace mar sin. Bei si ag buint ansol jazz agus bei mis ag fóla Milan is docha bhfuil lán áis agus a cheanna féin. Bheoh níos mó ólas iníag an Thursday. Yeah, okay. Iontach. Okay, well, ar Island. There's going to be a stamping box just like this one here, which you use to open the passport up. At the very top of the passport there's these arrows and you slide into the machine accordingly, stamp down and it should leave a visa on it. It's also a map to the museum as well, so it shows where the different restrooms are located. Whenever you're ready, entrance is right behind you. Okay, good. Thank you. Támuid just inis agus formuid an influencer, an taithí influencer cart agus tá sketchamini arm. Tá audio guide siar an aisce as Gaeilge má tá phone agus earphones agad ar an lá ach tá muidirine just chun siúil timpeall na háite agus sult óhain jazz le chéile agus na rudí a léú le chéile bhí sé níos socialta é sin na anú ach tá sé fíor álan. Tá mé ag chur stampa ar mar fás inis tá sé seo chu cool smuinteú iontach. Sin é. Ok, cabhail sé an sin. Ok, níl cinse mar run mé é I gceart ach oh well. If not, my shop will be overrun with the raised child is between my land. Tá sé ionta chiúin nuair a bhíimiid sa tá sé rá chiúin ar a támuid sna seomraí a bheith ag tafaidú agus ag caint tá bronnarm ach tá sé ionta mai an bhfuil tú buint soltas. Tá sé cóh sa mil. Tá agus is bralan na pásanna feimid stampa a chanúir tá sé ionta Consumer stampí sin. Arthur sin. Agus ag an deirú dheoimid like a digital postcard. Lan hí muid ará agus sílam go mééis sé ciúan a ríis mar sin bronnarm ach John hí mé mo dúcail. Cé an chomhar seo
Oh, don't try to take a potato away from an Irishman. Never heard Okay. of that. It's really interesting. I love potatoes. You can take a potato away from me. Ní bheadh brónar am caiithí mé Always rá. up for a good time, always up for love. Yeah, they're a lot of fun. They're very laid back group. Okay. Yes, I think all Irish have a nice sense of humor. Okay, thula mé bomacho hen. I love the Irish accent, or not rud and chat mar sin. Gur maigat, you know, flattered. Colleagues of their force once they arrived in the United States. They left behind art, fields, and a nation yearning to be free. It is no wonder that James Joyce described the Atlantic as a poem of Philadelphia. Sharing the tradition. Ceol agus dósa. Tá fan dósa ar manis. An bhfuil dósa Gaeilge agus? Yeah. Bhí some rinkwer fan of Bíanta. Oh, ar dói. Oh no. Tá dósa Gaeilge ag Grace dóla mé. Dírachanis. Oh yeah. Tá mé iad leihí. Rinn mé cúpla rang ar scóil mar rinn achan dunne. Ach, caithí mé brang in a dheanú. Beidir lása? Yeah, Janie. Yeah. Bhí sé sin into my beidir sráid ar machanéil. Fuoi ná, tá mé mar. Tá mé fan fóm inis an seo san ar smó an sílam. Seo rang sí ar an asca. Na rudí is far inis seo na rudí a dheanamid is far. Táid sa stáisiún níide ganis celebration cealú. Tá sé deanta inis fíorcheáil seo. Tá sé deanta agus táid just ag arc sa siopa beidir go mé Brodenart jazz boron. Firme Ma'anyam Molly is a person of the sea. She's an inspired, sensitive and emotional person who sometimes isn't cut out for stress or hardship that she's in fear. She communicates well and challenges herself, hoping that others will follow in her footsteps. She's extremely determined and strong-willed. Is my exclamation, yeah. Black and lish. So she ain't a bug. Yeah, okay. Is mission Mohiana her? Yeah. Yeah. Beidir in Cun Navy. Támuid tíha muonis. Tá an turas críochnithe. Bhí sé into jazz bfu mé soltas. Cuine soltas go mai bhí sé inta. Chuir sé broad orm a bheith arana. Yeah. It's like, wow, tá lán rudí aontathe deantógan. Agus thug siad cúpla rud doing. So tá mé ag éirí na rudí sin a hashpoint díobh. Na lorthaí nótaí seo. There's more to us than prata. Tá sé sin fear. Firmid Yachian, Lor Noti Generalta, go jazz. Firm air fresheners, car fresheners, níl sugum igra prata. So sin ionach níl car agam sa Átha car Grace mar sin bé sé ag fáil Yachian. Tá mé fistrach an bhfuil like balu prata. An oscaill mé? Yeah. Tá mé fistrach I can see. No, that's like bulla Jazz. millish. Oh. Like ionach millish. Oh, and made to a her at the car. Yeah, it's cool. Oh. Like really millish. Neil Balu Prata Arinos and Rudis Farlum na shop. Like Niami Kincha stress ball Prata. Mana? Canella. Oh, Redbug, Jeff Rule, Oh. Neil Ahan Prata Marangina. Yeah. You know. Shiggy for August Pan Louis Intabug. August Shanae. Ni Wormage on what was it, digital? Illig. Oh yeah. Vi Kionar Erie, Ni Wormage Appleta Isle. Níla cúpa cean déanta am. Yeah. Oh well. Vi sé jazz. It's my lemon smoincher.
Imagine why a charge tá mé ar an was inis mar ecin sibh. An lad ar John atá an, Imagine Jill Lewin, agus tá mé ag dul isteach sa chathair. A bhréir bhfuil mé le mo chara Sabrina. Bhí si i rial a rinn mé nuair bhí mé in Florence, nuair bhí muid in Florence. Dá mé léhí agus bhí ginear agin bhí sé iontach. Curthaí mé álas faoin bhíolan sa chuirsíos mar málam í díobh. Ach inis tá mé ag dul isteach sa chathair agus tá mé ag iarraidh dul go siapa leor idirnáisiúnta ba bhaitlim cúpla leor as a dála sa cheannach. Agus b'éidir go bheici mé rudaí eile tíofa muid. Tá mé an seo inis, tá sé másartha bug ach tá sé gláite agus tá sketch míní orm arcar na luirthaí. Fuair mé an chuide dálaise mar tá mé glóir cúpla leor as a dális. So tíofaí mé matána cin a tá mé géirí an seo. Tá mé chun an dá leor seo a ail. Lo spazio bianco. Bianca come il latte, rosa come il sangue. Ceannaí mé na luirthaí agus tá mé géirí café a ail inis. Ní mé cinse cathát mé méid dul. Thu mé isteach I café a bhain a níor hátan sí lom, níor hátan an bhaid lom. Mar sin tá mé ag glór áteile agus tá brád ar an más an hain mar tá mé just vlogging ar an sráid ach is dulcha go bhfuil daoine ag smaointiú go bhfuil mé ag glóirt le duine go bhfuil mé ag deanna FaceTime beidir ó tásúla gom. Sin choiste na tríóide dal an scéal sin an choiste is cáúla in Éireann. Café acquired. Bé an bus ag fágáil ag gionn tríocha bobmaide. Seo an GPO, General Post Office, off an Fust Generalta, tá sé iontach cáúil agus stairiúil, agus tá tú ábalta bullet holes a Átha go fáil. An raithí me isteach, níl mar an ama agam, arbí ach.